Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha Dhentaghat penlang lokso towar pi amohor nanglitum chiniluma Lakha kripli korkanthi constituency ki parlo Dhentaghat mondoli pen lang lokso an kachireng atowar pilu Labang so atowar pi Dhentaghat mondoli pen lang lokso an kilometer keb atowar kasilam asai klempon bomlu Labang so asai kideng pon ke klempon aputhak Dhentaghat samilang so lang lokso aradatum akar ialong jasimet Karbi Anglong Termos Council aphan lapen BJP sarkar aphan kachoro dolu lapen aning kangsam thepiklu Bonsitami labang so towar kasilampon kangle na jok towar akung pupu JCB pen ki hut lap ajok towar ke dam kewang akisung chetong nanglo lasi prabjin pen contractor atum nangchi humri pen labor aphai pabat pon pen ke klem pamiji aphan haladak aratatum pen choning report Samilang so pen longba morning ti Karbi Anglong News Delhi Police atum non malom Independence Day arani nangleli aprang pen resim kasalon abang phu aphan kenek ponlong Bharat adet pi angkang det ke jokwan lapen jakong kachilong arni katalon aprang katora kawe det ji aphan raikom saik hi atum kiri katar lip parsik ponsi aron repen resim kasalon amunit aphan Delhi Police along special cell atum pen nep ingnang ponlu Kaching nang cek amunit aphan Lal Singh Chandar pusi pangthek pon labang so amunit Madhya Pradesh arlo Sagar Asor Ari deng pen pistol ahili bong ingko raisi pulis atum nepon longno alang phan non amati pulis custody along si bipon koklang News Desk Report Karbi Anglong News West Karbi Anglong Labor Union asong amithanga saihem along Labor Union may pumanom kram sahin pen perang kamay kang nipon West Karbi Anglong Labor Union asong ahin pen dongkamukam rong sopi langhan Labor Union amithanga saihem along maipu manop kram sa ahin pen perang kamay kang nipon Sarlam thiason thak si thenglong ke arkan un chujeng ke arkan un epua sonsi amunit bihek thihek pura nanglang remri kartang mate lang plot nangni non ke nilisi West Karbi Anglong arlo abang ke nilisi Labor Union amahang pathek veklo Bon sitamini phan thanga birta avi pin pen sainang ke klem tabwaret ki chokchi lason si kedam tang kheroni along sitami Labor Union sub branch along penang an mai meeting biponlu laswa hud West Karbi Anglong Labor Union mai pumanok kramsa aphan thangnat abirta avisi East Karbi Anglong Labor Union atumsi nangkachi jokdun ki chokchi piklo pusi mai pumanok kramsa hin pen ningjepon dongka mukam pen promise terang Karbi Anglong News Karbi Anglong arat phan kardom pa jelo kardom Pini labangso perangki amai phanangkok mate labangso iritumpu West Karbi Anglong sitame Assam government pen labangso West Karbi Anglong district pu laso kehot pon district ningkan trok on ke plenglo 2016 pen non pai non ke bangji penabdikan no te tarik rep ho anote ningkan trok pengpo masih laso kardom pajir si gadowi Karbi Anglong arap hana kardom lasi pini nili ladak West Karbi Anglong Labor Union pen labangso kaching hon arat bhan isi kapaklang pon mate isi kachuning ri bang lapuson hello West Karbi Anglong district mate ladak central committee pusi pulo lasi ilitum West Karbi Anglong bangta akenang sot athebangke labor union pulote ilitum international labor organization pinaglo apotsi ilitum ta emethang adim ke ilitum kacherai komo bang akenang sot lasi non ke bang jilang eprang sitame ilitum bang West Karbi Anglong along kidoan arat atum sitame khiruni pencenglok pekjam West Karbi Anglong angkang an sitame ilitum ladak West Karbi Anglong Central Committee pen labangso kapacheton edje phansi neli achuning rilo athe elitum labor union plote lake kiju ephan kali isi mission kacheng hon thegi kacherap thegi phansi litum labangso labor union bang elitum dengnang koklo lasi elitum central alongsi tame department do lason si ladak elitum methanga da state long si tame cabinet minister dolo lason si non da elitum Karbi Anglong district long si tame elitum non hajong kedamtang ceklu yoni por bapar chat alamando ko elitum
Karbi Anglong Autonomous Council pensi tamili tum labor board chairman ilitum apan nang pipon lo kedamtang ilitum ke hangpona tengsi lasilaso board chairman ilitum malong kedu kok bangki ilitum mesen lo athe ilitum eprang ke bangki sitame kedu lapen kisung abang pu bang pi phan ilitum kacerai kom je phan bangke laso bangki ilitum mesen lo lasi apke hai board chairman kelong bangke kedu we tum sitame ning cheparong abang ilitum kenang so Islamic State ok chumpran atum army abas kateng kengpen ajok bang thongke prakethom abang phuatum apran kedamna. Nihang Syria ahin, there reserve province sangkang ihum army bas aphan Islamic State ok chumpran atum kateng kengpen ajok bang thongke prakethom armu ok suatum apran damnang lo pusi pangdakpon. Jihadis ok chumpran atum ihum army abas aphan tonsi je kompet pen aphi heleke apen ke ongdung apran damjui lo pusi UK along Syria Observatory for Human Rights atum pen ningjepon laso along bangkep sose armu ok so atum ke ahir ing tangrak pen aringa hu ke so dolo lapen ke ongdung atum ke ing bodet pusi pachetak pon. News Desk Report, Karbi Anglong News.